Na aciari bara aritwa bao bathomaira cukuru ya primary ya Lii wandini ya Muthara Tigania East nibaugite cukuru ii ni aki kinendi na kinya ikirwa tiles indi gutina deski, iti, bioro na into bingi bia gitumi. Na nindi aritwa ibakwithira nindi baikaraira maiya. Aciari bai bakuromba mubunge wa Mpuru Aburi gutonyera untu buu na kinya gutigira ibakwamukira arimu bakwana bariu akuruki cukuru ii nindi iri ugwatine bwa kwingwa ni namba inini ya aritwa kumania kinya nayo kwithira itina into bibia gitumi. Mukiri wa Mithika na runo ruu. Icukuru yukuciria metho kuuma ome kuumania na mwakire jwayo, na kinya ndene ni ikiri tiles. Cukuru e primary Lii iri wondine Muthara Tigania East yambirirue na wakwa nura arari mubunge o guntu kuu Gichunge Kabeabea mbere ya aritwa etine. Inya bukia kuthiurunka Muthara yuonthe, butiona cukuru yetu akirwe ni MP wetu Kabeabea. Atwakire thukuru ya high class, acoka atubwithiria kila kitu mwanka thukuru ii, nontu bwa mbere thukuru ii twaa wi muntu na wichiendera bo, koke gutaari inya thukuru, i muntu enderea atua thukuru aa. Kabeabea nue kuringana na antu ana baba ntura ii, na thina iria ona tukiria, araichiumia atwakira kirasi kimwe mwanka kirasi kia binana. Uni biria bindiaritie, i cukuru iria twakirwe i mheshimiwa wetu Kabeabea, arutite ngugi ya bata, ira kuuma ndiraitwa mwekuru, kana ndaciuka ome ntoona mujumbe arutite ngugi iria Kabeabea arutite. Indi uthongi bwayo buti na uguni no buriku kiri aciari na aritwa bayo, nontu iti na iti kana deski kinya imwe, arimu batiani, uti cioro, na namba ya aritwa no itite na mbere kunyia, kuumania mathina kithumba yara yaikuo. Cukuru ii mpaka bubwaya, kioro gikunikiri, ana batumira kioro kimwe amwe na arimu, bangi ana nontu bukwelewa mantu ya ana banini, kioro biutinda u kithakene, kamacitia nga tukwinga cukuru, kana ni ata twakara. Mwarimu untu murume uraikuu na mwekuru bonthe beya kwita kiorone kimwe na mbi na aritwa. Na i kioro kia miti mbura ikwa nchera urite ikiujuriria kiraua rwi tibi. Abaite thirikari imbi uni ndienda muntu uu wetwa Mpuru na ture. Ya ilele thukuru ii, riu atwire baite kuringa kura yetu yari mbi. Barabara ici iku, kugea kuura, miubu ithere iku, miubu iminene sana. Kwou ana batiumba guchenjia cukuru, bata cukuru ici ikuraya nontu kwi cukuru imwe ciukirwe nya ndui, so cimbite batiumba gwita. Na thukuru ibatumira iko ao nontu bwa mantu amaya au nontu bwa ndui iria icimbaa, baetha bakiya. Lakini mwanka thaa ii, aciari babaingi mono ibareketie gwitana nabo ndene cukuru eli primary. Ana betu bakaira mongo yo ana bangi. Ana betu, yani thukuru iu bura ana baria kinya itarakano, utoria abuo. Kinya itarira Mpuru uthoma ati bworia bura ana bau betu bawita atia? Au wona wi mukuru, mukuru ri, ua nti ua mukuru, mukuru abwithairie into bira ethirite. Nimbi biutuma ureka maendeleo ya thaa ya Kenya ngaira nthi ya thirikari? Rui barombete mubunge o kaita ka Mpuru Aburi unkumira na ubonokeria kiroto kia Kabeabea, bakiromba kinya Kabeabea bae utethio bura akaumba mbere kiroto kiawe kiwa. Mpuru no pio, na itukwelenga buru Kabeabea, na itukwinama piu, na ara uri kinya mbere ukumete no nakwitha gwika utethio mbi no kanini nontu mheshimiwa wetu natutelete. Tushughulikire, na atu twina uwe, itumenyete mwili na ikayamba, tutikorwa bwithia butubwithirie ringi. Bantu tuthure Mpuru aro ambi, ake akwitha ati ya mirandi ira Mpuru, Kabeabea atiirite, amiendelethia, ngweke ni ekurwa ara yonthe Kabeabea atiirite, ngweke ni ya githarakia, tumuthura aro ambi lui. Na tuterana na lui batwi, na mwanka thaa ii, kinya mukuru eta ake akura, mwekuru uria mukuru akaura mwanake akona mathina, acoka aki mwekuru uria mwanake. Batu direct tucokete ki Kabeabea, na ti siri na gatukua turwani. Ko twiriwa tukarigwa inya imbiti, ana beta rugire nja thukuru buboya mapema abangirira kwa ni aciari. Lakini babwi ukorwa Mpuru, na aria tutimwona ina. Ni embe. Kithaa ni embe, kana atije constituency yake ni weta mwire Tigania East? Nabo mwona ile Tigania East. Nuigua atije mwanka, nontu kithaa na kumenya mwanka kwa gwithaa kwina stima. Na kwa gwithaa kwina njira njia. Indi we mwena reka ni akawira na rute ngwire reke. Urona government nene, kawira ni county. Na bwata bwona Kabeabea, mwire itu bala itu, itu babe itutethie. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.